Pamiarsa, banjir sané katahnyané makta luu mawesana ring kawéntenan Tukad Badung, sané sida nangiang pikobet majeng palemahan saha kaséhatan kramané. Kawéntenan luu banjir sané nglintang inucap sampun mabo bengu ring wewidangan tukad. Asapuniki kahanan Tukad Badung ring Banjar Samping Buni, Désa Pemecutan Kelod, Dénpasar, kapanggih akéh luu miwah limbah rumah tangga salantang embahan yéh tukadé. Wusan banjir, kramané uleng antuk mresihang paumahan miwah wewidangan saking endut, tur ngutang luu banjir ring sisin tukadé. Made Subrata, krama Désa Pemecutan Kelod marasa osah ring kawéntenan luu sané sampun ngosek sisin tukad sané ngawinang panyungkan miwah sampun mabo bengu. Pikobet inucap dados uratian instansi sané mapaiketan, mangdané digelis karesikang. Cepat diselesaikan dengan cepat, Pak. Soalnya di sini akan menjadi, biar jadi penyakit gitu. Banyak sekali bau-bau busuk apa segala macam tuh. Tapi memang nggak bisa berkata apa-apa nih. Iya, Pak, gitu ya. Wusan banjir, pemerintah sampun nglimbakang wantuan majeng para korban banjir. Tios punika, pemerintah kantun uleng antuk mresihang wewidangan Peken Badung. Krama ngaptiang salantang tukad kantos ring tebén sida digelis karesikang, mangdané nénten nangiang pikobet anyar. Winata, Bali TV.